Kemudian dan hareuem ateueh laki-laki dan perempuan, ka paloe, ci kalon. Nyoe hareuem geupeugah nyoe, hareuem atas laki-laki dan juga haram atas perempuan. Menculup huban dengan warna hitam. Nyang keuneuk tasumie tacét ôk warna hitam. Ôk ka putéh tacét warna hitam. Ôk ka putéh tacét warna hitam, baik ureuëng inong maupun ureuëng agam. Nyan huköm jih adalah haram. Peue makna haram? Hai, ma yusabu ala tarkih wa yu'aqabu ala fi'lih. Meunyoe tatinggai geupeubuet, geumeurumpok pahala, meunyoe tapeubuet meurumpok dosa. Ya, meunan lah kira-kira. Tetapi harus mencelup dia dengan warna hitam, ka paloe. Karena memberi hibah, memberi yaitu hibah pada kala tatkala berperang. Jadi bagi geutanyoe ureuëng agam nyang ka putéh ôk, nyang ka tuha, umu ka 70, umu ka 80, keuneuk jak muprang, mantong na keukuatan tajak muprang, nyan ôk nyang putéh nyan jeuet tacelup deungon warna hitam. Tapi tujuan jih untuk muprang sagai deungon kafé. Nyan, dan pada suatu kaul harus bagi perempuan kafé. Jadi keupeue tujuan hai supaya kafé mangat ya teuh. Bai kalon di awak Islam, oh, ma peureté awak muda-muda mandum awak muprang ko. Ha? Oh, ita-ita mandum. Rupanya ka geucét, ka geusumir bunoe. Ha, maka itu hukumnya boleh untuk menghibahkan dirinya sehingga kafé-kafé akan kuyu dan ya. Nyan boleh. Dan pada suatu kaul na cit saboh pendapat harus bagi perempuan yang bersuami tapi nyoe. Ureuëng inong nyang ka na lakoe mencelup rambutnya dengan warna hitam. Ya, jadi ôk ka putéh ureuëng inong nyang ka na lakoe jeuet geucét warna hitam, tapi cét bék salah hanteuk, cét bék meninggalkan in, yang meninggalkan bekasan. Karena apa kan? Karena memberi suka akan suaminya, supaya suami mangat senang. Ya, meunyoe hana tacét warna hitam, ikalon nyoe ka tuha di suami hai geu lé geutanyoe. Ya, jadi untuk menyenangkan suami dan ada izin dari suami, maka boleh bak saboh pendapat. Jadi lagée nyan, bak saboh pendapat boleh. Meunyoe na ureuëng peubuet, ka keuh peubuet laju, bék that-that meunan, karena na pendapat nyang lagée nyan. Ya, meunan. Ka jeulaih, kan?